Le vent salé de la mer s'infiltra par les fissures du vieux carton qui servait de toit à Manon, la réveillant en sursaut au milieu de la nuit barcelonaise. Ses doigts, noircis par la crasse des ruelles du Raval, agrippèrent instinctivement le sol froid, comme pour ancrer son corps frêle contre la réalité qui la broyait depuis 3 ans. Puis, dans l'ombre, une voix rauque, presque un murmure, brisa le silence. Manon Duval, vous êtes invitée au mariage de mademoiselle Julie Laurent. Présentez-vous à l'adresse ci-jointe, ou perdez pour toujours ce qui reste de votre dignité. Manon cligna des yeux, le cœur cognant comme un tambour de flamenco dans sa poitrine. L'enveloppe, élégante et parfumée au jasmin, gisait là, incongrue au milieu des mégots et des bouteilles vides qui jonchaient son abri de fortune. Qui pouvait bien lui envoyer cela? Julie. Le nom seul suffit à faire remonter un raz-de-marée de souvenirs, les rires étouffés dans les ruelles pavées de Gracia, les baisers volés sous les platanes en fleurs, les promesses chuchotées au creux de l'oreille lors de ces nuits où le monde semblait n'appartenir qu'à elles deux. Mais cela remontait à 5 ans, avant que la trahison ne les sépare comme un coup de couteau dans la chair tendre d'un amour naissant. Elle se redressa, les os craquant sous son poids-plume. À 32 ans, Manon n'était plus que l'ombre d'elle-même, ses cheveux châtains, autrefois cascadant en boucles rebelles jusqu'à ses épaules, pendaient maintenant en mèches grasses et emmêlées, ses yeux verts, jadis pétillants de malice provençale, étaient cernés de fatigue et de désespoir. Vêtue d'un manteau rapiécé sur une robe fanée aux motifs floraux délavés, elle errait depuis son arrivée à Barcelone, fuyant les fantômes de Marseille où tout avait basculé. Un accident de voiture, une dette impayée, et soudain, le vide, plus de toit, plus d'emploi, plus d'elle-même. Julie avait été son phare, sa muse, sa raison de respirer. Et puis, un jour, un appel laconique, c'est fini. Manon. Je ne peux plus. Sans explication. Sans au revoir. Juste le silence d'un téléphone raccroché. Les doigts tremblants. Manon déchira l'enveloppe. À l'intérieur, une carte crème aux lettres dorées et un billet de train aller-retour pour Madrid. Le mariage se tiendrait dans une hacienda somptueuse aux abords de la capitale. Un lieu que Julie avait toujours rêvé de fouler. Avec ses patios ombragés et ses fontaines murmurantes. Mais qui signait cela? Pas Julie. Dont l'écriture était fluide et passionnée comme un sonnet de Verlaine. Non. Un certain Antoine Duval, un nom qui sonnait comme un écho moqueur du sien propre. Millionnaire, indiquait la note laconique, et bienveillant ami de la mariée. Bienveillant? Manon ricana. Un son amer qui se perdit dans le bruit des klaxons lointains. Pourquoi l'inviter? Elle. La paria. La loque humaine que le destin avait jetée aux orties? Était-ce une cruauté calculée? Un dernier coup de poignard pour savourer sa chute? Pourtant, au fond d'elle, une étincelle vacillante s'alluma. Voir Julie une dernière fois, même dans la splendeur d'un voile blanc, valait bien le risque d'un cœur brisé à nouveau. Elle se leva, chassa les rats invisibles de son esprit, et ramassa le billet. Le train partait à l'aube. Direction Madrid. Vers l'inconnu. Vers ce qui pourrait être sa rédemption ou sa damnation. Le voyage fut un calvaire. Assise dans un compartiment bondé, Manon serrait son unique possession, un petit médaillon en argent gravé d'un M et J, entrelacé contre sa poitrine. Les paysages andalous défilaient, oliveraies argentées sous un soleil impitoyable. Village blanchi à la chaux accroché au flanc des sierras. Chaque kilomètre ravivait les souvenirs. Elle revoyait Julie.
30 ans à l'époque, avec ses cheveux blonds coupés au carré impeccable, ses yeux bleus comme la mer de Cadaqués, et ce sourire qui illuminait les nuits les plus sombres. Elle s'était rencontrée à une exposition d'art contemporain à Barcelone. Manon, graphiste freelance pleine d'ambition, et Julie, conservatrice au Musée national d'art de Catalunya, passionnée par les modernistes. Leur amour avait été un feu d'artifice, des escapades à Sitges, des dîners aux chandelles dans des bodegas cachés, des déclarations d'amour gravées dans le sable de la Costa Brava. Mais la fissure était apparue subtilement. Julie, ambitieuse, avait commencé à fréquenter les cercles huppés de la haute société barcelonaise. Des galas, des vernissages où Manon se sentait comme une intruse avec ses jeans déchirés et son accent marseillais trop franc. Puis, les disputes, tu ne comprends pas. Manon. Ce monde est impitoyable. J'ai besoin de stabilité. Et un soir, après une énième engueulade, Julie avait claqué la porte. Manon avait sombré, alcool, dette, expulsion. L'errance l'avait menée jusqu'à ces ruelles de Barcelone. Ironiquement la ville de leur idylle. À Madrid, une limousine l'attendait. Un chauffeur en livrée impeccable la toisa d'un air dubitatif, mais l'ouvrit sans un mot. Manon s'y engouffra, les joues en feu. La hacienda surgit comme un mirage, murs ocre couverts de bougainvilliers en fleurs, piscine miroitante, et au loin, les tours de la ville se découpant contre un ciel d'azur. On la conduisit à une suite, avec salle de bain en marbre et robe neuve posée sur le lit. Monsieur Duval insiste pour que vous soyez à la hauteur de l'événement. Madame, murmura une femme de chambre philippine, les yeux baissés. Manon se glissa dans l'eau chaude, pleurant pour la première fois depuis des mois. L'eau emporta la crasse, révélant une peau pâle parsemée de tatouages fanés, une rose des vents sur l'épaule, symbole de leur voyage à Lisbonne. Elle choisit une robe bleu nuit, simple mais élégante, qui épousait ses courbes amaigries. Dans le miroir, une étrangère la fixait, toujours belle. Malgré tout, avec ses pommettes hautes et son regard hanté. Le dîner de répétition se tenait dans le patio principal, sous un ciel étoilé. Des lustres en cristal diffusaient une lumière tamisée sur des tables dressées de cristal de bohème et de caviar. Manon s'avança, le cœur battant. Et là, au centre, Julie. Elle était radieuse dans une robe fourreau émeraude, riant à une anecdote d'un homme aux tempes grisonnantes et au sourire carnassier, Antoine Duval. L'hôte. Le millionnaire. Ses yeux croisèrent ceux de Manon une fraction de seconde, un éclair de surprise. De culpabilité? Puis, elle détourna le regard, serrant plus fort le bras de son fiancé. Manon. Antoine s'approcha. La voix chaude et assurée, comme un vin Rioja millésimé. 45 ans. Costume sur mesure. Une assurance qui puait l'argent vieux. Ravi que vous ayez pu venir. Julie m'a tant parlé de vous. Une amie d'enfance. N'est-ce pas? Le mensonge glissa comme de la soie. Manon hocha la tête, muette, tandis qu'il la guidait à table. Les convives banquiers, artistes snobs, héritières aux lèvres pulpeuses la jaugeaient, murmurant derrière leur coupe de champagne. Julie, assise en face, évitait son regard, mais ses mains tremblaient légèrement sur sa fourchette. La soirée s'étira en un supplice exquis. Antoine, charismatique, racontait ses exploits, vignoble en Rioja, galerie à Paris, une vie de luxe que Manon n'avait fait qu'effleurer. Et vous?
Manon? Que devenez-vous depuis Marseille? Demanda-t-il, les yeux pétillants de malice. Elle avala sa salive. Je voyage. Beaucoup. Un rire étouffé fusa d'une table voisine. Julie rougit. Mais ne dit rien. Plus tard, seule sur une terrasse surplombant les jardins, Manon alluma une cigarette volée. Le bruissement des palmiers lui rappelait les nuits de leur jeunesse. Puis, des pas. Julie apparut, silhouette fantomatique dans la lune montante. « Pourquoi es-tu venue » murmura-t-elle. La voix brisée. Manon se tourna. Le cœur en vrac. « Parce que tu m'as invitée. Ou du moins, ton prince charmant l'a fait. » Julie secoua la tête, les larmes aux yeux. « Ce n'est pas ce que tu crois. Antoine. Il sait tout. Il veut nous aider. D'une certaine façon. » Mais avant qu'elle ne puisse en dire plus, un cri retentit du patio, un invité ivre avait renversé une fontaine, et le chaos s'installa. Julie s'éclipsa, laissant Manon seule avec ses questions. Cette nuit-là, dans son lit au drap de lin frais, Manon ne dormit pas. L'invitation n'était pas un caprice. Il y avait un secret. Une toile tissée dans l'ombre. Et demain, le mariage. Ce rituel qui scellerait le destin de celle qu'elle aimait encore. Malgré tout. Le matin du mariage d'Aona sur l'hacienda comme un voile de soie dorée. Le soleil caressant les tuiles rouges et les cyprès élancés qui bordaient les allées de gravier. Manon, encore imprégnée de l'odeur de jasmin de sa suite, descendit vers le petit déjeuner servi sous une pergola fleurie. Les tables ployaient sous les fruits exotiques mangues juteuses, figues gorgées de miel et les pâtisseries andalouses saupoudrées de sucre glace. Antoine était déjà là. Impeccablement rasé, discutant avec un prêtre aux manières affables. Julie brillait par son absence. Café, proposa Antoine, versant une tasse fumante avec une grâce théâtrale. Manon accepta, les mains moites. Dites-moi, Manon, qu'est-ce qui vous a vraiment amené à Barcelone? La ville des amours impossibles. N'est-ce pas? Sa voix était un piège velouté. Elle hésita. Puis lâcha, l'amour. Justement. Et sa perte. Il rit. Un son profond et complice. Ah. L'amour. Ce grand imposteur français qui nous hante jusqu'au bout. Julie en parle souvent. Vous savez. De vos jours à Marseille. Des balades sur le vieux port. Manon tressaillit. Marseille? Julie n'avait jamais vécu là-bas. C'était leur mensonge à elle. Un cocon inventé pour se protéger du monde. La matinée s'écoula en préparatifs frénétiques, coiffeuse virevoltant avec bigoudi et épingle à cheveux. Tailleur ajustant smoking et robe de demoiselle d'honneur. Manon, reléguée au rôle d'invitée anonyme, erra dans les jardins, cueillant une fleur de bougainvillier qu'elle glissa dans ses cheveux. Le parfum lui rappela un été à Cadaqués, où Julie et elle avaient loué une masia isolée, dormant nus sur des terrasses face à la mer. Je t'aime comme on aime la liberté. Manon, avait murmuré Julie un soir, ses doigts traçant des arabesques sur la peau bronzée de son amante. Sauvage. Entière. Sans chaîne. Des mots qui sonnaient maintenant comme une ironie cruelle. À midi. La cérémonie commença dans la chapelle privative de l'hacienda. Un joyau mauresque aux voûtes ajourées et aux azulejos bleus chatoyants. Les invités. Une centaine d'âmes triées sur le volet, s'entassaient sur des bancs de bois sculptés. Manon s'assit au fond.
le cœur serré comme un poing. La musique s'éleva, un quatuor à cordes jouant un air de forêt, mélancolique et envoûtant. Puis, Julie apparut au bras de son père, un retraité aux allures de professeur d'histoire. Sa robe de mariée, un nuage de tulle et de dentelle ivoire, cascadait en traîne gracieuse. Elle était une vision, le cou orné d'un collier de perles anciennes, les yeux voilés d'un maquillage subtil qui accentuait leur bleu profond. Mais sous la beauté, Manon devina la tension, les épaules raidies, le sourire forcé. Antoine, au pied de l'autel, rayonnait dans son frac noir, un boutonnière de gardénia à la boutonnière. Le prêtre entama son homélie, une ode à l'amour éternel, aux unions sacrées sous le regard de Dieu. L'amour n'est pas un feu qui consume, mais une flamme qui réchauffe les âmes égarées, proclama-t-il. Manon étouffa un sanglot. Égarée? C'était elle, l'âme égarée, celle que Julie avait abandonnée sans un regard en arrière. Les vœux fusèrent, Antoine. Voix assurée. Promis fidélité et prospérité, Julie. D'une voix chevrotante, murmura les siens, les yeux fixés sur un point invisible. Puis, le baiser. Un effleurement chaste, presque protocolaire, qui fit gronder les applaudissements. Manon se leva d'un bond, étouffant, et s'enfuit vers les jardins. Les larmes coulaient, chaudes et salées, brouillant le paysage. Elle s'effondra contre un olivier centenaire, le tronc rugueux mordant sa peau à travers la robe. Pourquoi était-elle venue? Pour se torturer? Pour voir l'amour de sa vie s'offrir à un autre? Les minutes s'étirèrent en une éternité douloureuse, jusqu'à ce qu'une main se pose sur son épaule. Manon. Julie. Encore en robe blanche, le voile relevé comme une auréole défaillante. Ses yeux étaient rougis, son maquillage coulant en traînées noires. S'il te plaît, écoute-moi. Manon se dégagea violemment. Écoutez quoi? Tes excuses bidons après 5 ans de silence? Tu m'as jeté comme une vieille toile? Julie. Et maintenant? Tu joues à la mariée parfaite avec ce vautour en costume. Les mots jaillirent, venimeux, chargés de toute la rage accumulée. Julie recula, blessée. Ce n'est pas ce que tu crois. Antoine. Il m'a sauvée. Après toi. Après notre rupture? J'ai sombré. Perdu mon job. Mes amis. Il m'a offert une vie. Une stabilité. Mais je n'ai jamais cessé de t'aimer. C'est pour ça qu'il t'a invité. Pour que je puisse clore le chapitre. Manon rit. Un rire hystérique qui résonna dans les allées fleuries. Clore le chapitre? En me traînant ici comme un trophée de ta miséricorde? Elle arracha le médaillon de son cou et le jeta aux pieds de Julie. Garde-le. Ça te rappellera ce que tu as trahi. Julie s'agenouilla pour le ramasser, les doigts tremblants. Et dans ce geste, Manon vit la vérité, la peur, la vulnérabilité, l'amour non mort. Mais la colère l'emporta. Elle tourna les talons, fuyant vers la réception qui battait son plein dans le grand salon. La fête était un tourbillon de luxe décadent, orchestre de flamenco pulsant des rythmes enfiévrés. Serveurs en jaquette offrant des coupes de cava pétillant et des tapas exquises jamon ibérico. Gamba à l'ail. Patata brava. Les invités dansaient, riaient, ignorant le drame qui se nouait en marge. Antoine, entouré d'un cercle admiratif,
Leva sa flûte en un toast, à Julie. Ma muse. Et à l'amour qui transcende les épreuves. Les yeux de Manon le transpercèrent depuis l'ombre d'une arcade. Transcende ? Il savait. Il savait tout. Et ce mariage n'était qu'une farce cruelle. Soudain, un homme s'approcha, un cousin de Julie. Un avocat madrilène aux manières affables. Vous dansez, proposa-t-il, tendant la main. Manon, anesthésiée par le champagne volé, accepta. Le rythme du flamenco l'enveloppa. Ses pieds nus, elle avait ôté ses escarpins claquant sur le carrelage. Pour un instant, elle fut libre. Le corps se mouvant comme au jour de leur jeunesse. Quand Julie et elle dansaient des salsas endiablées dans les bars de l'Exemple. Mais la musique s'estompa. Et avec elle, l'illusion. Antoine l'intercepta au bord de la piste. Une danse. Manon. Pour sceller la paix. Son souffle était imprégné de cognac. Ses yeux sombres scrutant les siens avec une intensité prédatrice. Elle hésita. Puis posa sa main sur son épaule. Ils valsèrent. Maladroits au milieu des couples enlacés. Pourquoi moi, murmura-t-elle enfin. Il sourit. Un rictus qui n'atteignait pas ses yeux. Parce que Julie a besoin de vous. Et moi. J'ai besoin de la voir heureuse. Vraiment heureuse. Les mots planèrent. Ambigus. Comme une promesse voilée. La nuit avançait. Les étoiles piquant le velours céleste. Manon s'échappa vers une fontaine isolée. S'asseyant sur le rebord de marbre frais. L'eau chantait une berceuse douce. Apaisant son tumulte intérieur. Puis. Des voix, Antoine et Julie. En dispute étouffée derrière un rideau de vigne vierge. Tu dois lui dire la vérité, sifflait-il. Pas maintenant. Antoine. Pas comme ça. Julie. Voix brisée. Elle mérite mieux que tes mensonges. Manon se figea. Le sang pulsant à ses tempes. La vérité ? Quel secret sordide liait ces deux-là ? Elle se rapprocha. Ombre parmi les ombres. Et ce qu'elle entendit la glaça, chantage. Dette. Un passé que Julie avait enterré pour renaître phénix dans les bras d'un homme riche. Mais au cœur de tout. Un fil rouge, leur amour à elle. Manon et Julie. Non éteint. Mais manipulée comme une marionnette par les fils de l'ambition. Le choc la propulsa en avant. Elle surgit des ténèbres. Le visage blême. Expliquez-vous. Tous les deux. Julie sursauta. Portant la main à sa bouche. Antoine, impassible, alluma une cigarette. Asseyez-vous. Manon. L'histoire est longue. Et douloureuse. La lune baignait la fontaine d'une lumière laiteuse, transformant l'eau en un miroir d'argent où se reflétaient les visages tourmentés des trois silhouettes. Manon s'assit sur le banc de pierre, les jambes flageolantes, tandis que Julie, encore prisonnière de sa robe de mariée froissée, s'effondrait à ses côtés. Antoine, adossé à un pilier moussu, exhalait une volute de fumée qui dansa paresseusement dans l'air tiède de la nuit madrilène. Par où commencer, soupira-t-il. Sa voix perdant pour la première fois son vernis d'aristocrate. Julie prit une inspiration saccadée. Ses doigts crispés sur le médaillon retrouvé. C'était il y a 5 ans. Manon. Juste après. Nous. Sa voix se brisa. Et elle baissa les yeux. Fixant les perles de sa robe comme si elle contenait tous les regrets du monde. Manon se raidit. Mais ne l'interrompit pas. Les souvenirs affluaient déjà,
Cette nuit fatidique à Barcelone. La dispute dans leur petit appartement du quartier gothique. Julie. Épuisée par les nuits blanches au musée. Avait craqué. Je ne peux plus vivre comme ça. Précarité. Doute. Regard en coin. J'ai besoin de plus. Manon avait plaidé. Supplié. Mais Julie était partie. Emportant avec elle le cœur de son amant en miettes. J'ai atterri à Madrid. Sans un sou. Hébergé par une cousine. J'ai cherché du travail. N'importe quoi. Et puis. Un jour. Une exposition privée, des collectionneurs. Des mécènes. Antoine était là. Elle jeta un regard furtif à l'homme. Qui hocha la tête. Stoïque. Il m'a remarqué. Pas pour mon CV. Mais pour. Moi. Ma passion pour l'art. Ma vulnérabilité. On a discuté toute la nuit. Sur la terrasse du Prado. Il m'a offert un poste de consultante dans sa galerie. Une bouée de sauvetage. Antoine intervint. Sa cigarette rougeoyant comme un œil accusateur. Mais il y avait un prix. Julie avait des dettes, des prêts pour ses études. Des factures accumulées. Et moi. J'avais mes démons. Une vie de solitude. Masquée par l'argent. Je lui ai proposé un marché, je paie tout. Je l'installe dans le monde qui lui tendait les bras. En échange. Il s'interrompit. Jetant le mégot dans l'eau. Will siffla et mourut. En échange. Elle devenait ma fiancée. Un contrat. Manon. Pas de l'amour. Une façade pour mes investisseurs conservateurs. Qui exige un homme, stable, aux yeux du monde. Manon sentit le monde basculer. Un contrat? Julie. Sa Julie. Vendue comme une œuvre d'art aux enchères? Et moi, murmura-t-elle. La voix éraillée. Pourquoi m'inviter? Pour parader ta pitié? Julie secoua la tête frénétiquement. Les larmes coulant librement maintenant. Tachant le tulle de sa robe. Non. Antoine a insisté. Il sait pour nous, je lui ai tout raconté. Un soir d'ivresse. Il dit que c'est la seule façon de te ramener dans ma vie. De te montrer que je n'ai jamais oublié. Que ce mariage est une comédie. Et que je t'attends encore. Le silence s'abattit. Lourd comme un linceul. Manon se leva. Titubante. Et s'approcha d'Antoine. Et vous? Qu'est-ce que vous y gagnez? À part jouer les marieurs tordus? Il la fixa. Ses yeux sombres adoucis par une vulnérabilité inattendue. La rédemption? Peut-être. J'ai vu trop d'amour brisé par l'argent. Le mien a détruit ma propre histoire? Il y a des années. Une femme. Partie parce que je l'étouffais avec mes chaînes dorées. En aidant Julie. En vous réunissant. Je rachète un peu de cela. Manon recula. Assaillie par le vertige. Réaction. Trahison. Amour, tout se mélangeait en un tourbillon. Elle arracha la fleur de ses cheveux et la lança dans la fontaine. Vous êtes fous. Tous les deux. Ce n'est pas un mariage? C'est un cirque. Julie se leva à son tour. Tendant la main. Manon. Reste. S'il te plaît. Demain. On annule tout. On repart à zéro. Toi et moi. Comme avant. Ses yeux bleus imploraient. Un océan de désespoir et d'espoir mêlés. Mais le destin. Ce farceur cruel.
intervint. Des rires lointains filtrèrent des jardins, les invités, alertés par l'absence des mariés, venaient fouiller. Antoine se redressa. Pas ici. Rentrons. On discute au salon. En privé. Ils obéirent. Filant par des allées secondaires. Ombre dans la nuit. Le grand salon. Désert maintenant que la fête s'était dispersée vers les bars improvisés. Offrait un havre de velours et de cristal. Antoine verrouilla la porte. Versa 3 verres de sherry ambré. À la vérité. Trinquait-il. Amer. Les heures s'écoulèrent en confession. Julie raconta sa chute, les nuits solitaires à Madrid. Les auditions ratées. La tentation d'Antoine comme un serpent dans l'Éden. J'ai signé parce que je me noyais. Mais chaque jour, je pensais à toi. À nos lettres non envoyées. À nos chansons partagées. Manon, à son tour, déballa son enfer, l'errance à Barcelone, les refuges précaires, les regards de pitié. J'ai cru que tu m'avais effacé. Que j'étais indigne. Antoine écouta. Silencieux. Puis révéla son rôle, non un sauveteur, mais un manipulateur bienveillant. J'ai enquêté sur vous. Manon. Via des détectives. Je vous ai trouvé dans ce carton. Et j'ai su, c'était la clé. Inviter la SDF à la noce. Forcer Julie à affronter son passé. La trahison frappa Manon comme un coup de poignard, pas celle de Julie. Mais celle d'Antoine. Ce marionnettiste masqué. Vous nous avez utilisés. Pour votre petite thérapie personnelle, hurla-t-elle. Renversant son verre. Le sherry éclaboussa le tapis perçant. Julie se jeta entre eux. Non. Manon. Il m'a sauvé. Et maintenant? Il nous sauve. Mais la colère bouillonnait. Manon bondit vers la porte. La main sur la poignée. Je m'en vais. Avant que votre comédie ne m'engloutisse. Dehors. La nuit était un chaos, invités titubants. Musique assourdie. Feu d'artifice crépitant au loin pour célébrer l'union factice. Manon courut vers les écuries. Où des chevaux nerveux hennissaient dans l'ombre. Elle scella un alezan d'un geste maladroit. Appris dans son enfance provençale. Et galopa vers les collines environnantes. Le vent fouettait son visage. Emportant les larmes. Sous les étoiles. Madrid s'étalait comme une mer de lumière. Indifférente à son tumulte. Derrière elle. Julie suppliait Antoine, va la chercher. Il hésita. Puis obéit. Sa Rolls-Royce rugissant dans la nuit. Il la rattrapa sur un chemin de terre. Phares aveuglants. Manon arrêta sa monture. Essoufflée. Laissez-moi partir, cria-t-elle. Il descendit. Les mains levées en signe de paix. Écoutez-moi une dernière fois. Julie n'a pas menti. Le contrat expire à minuit. Demain. Elle est libre. Mais sans vous. Elle le restera à jamais. Prenez ça. Il lui tendit une enveloppe, un chèque. Substantiel. Et des clés d'un appartement à Barcelone. Meublé. Avec un billet d'avion. De la charité, cracha Manon. Non. Une chance. Pour que l'amour gagne. Pour une fois. Il remonta en voiture. La laissant seule avec l'alezan et ses démons. L'aube pointait. Rosée sur les vignes. Quand elle revint à l'hacienda. Julie l'attendait sur la terrasse. Décoiffée. Le maquillage effacé.
vulnérable comme au premier jour. Reste. Implora-t-elle simplement. Le soleil se leva sur un mariage avorté. Antoine, en hôtesse impeccable, annonça un report pour raison familiale. Les invités, déçus mais repus, partirent en murmurant. Manon et Julie, assises côte à côte, se tinrent la main pour la première fois depuis 5 ans. Le silence était éloquent, chargé de promesses brisées et renaissantes. Mais le vrai conflit couvait, pouvait-on reconstruire sur des ruines piégées par la trahison? Les jours suivants à l'hacienda s'étirèrent en une trêve précaire. Un interlude suspendu entre pardon et oubli. Antoine, discret, avait regagné Madrid, laissant les lieux à sa disposition une générosité qui sonnait encore comme une aumône à Manon. Elle et Julie partageaient désormais la suite nuptiale. Un espace aux murs blancs orné de toiles abstraites, où le lit king size semblait un océan de possibilités inexplorées. Les matins étaient timides, café bu en silence sur le balcon. Regards volés par-dessus les tasses fumantes. Les après-midi. Plus hardis, promenade dans les oliveraies, où les confidences coulaient comme l'huile d'olive pressée. J'ai été lâche, avoua Julie un jour, cueillant une olive noire qu'elle pressa entre ses doigts jusqu'à ce que le jus acide coule. Après notre rupture, j'ai fui vers Antoine parce qu'il représentait tout ce que nous n'avions pas, sécurité, éclat. Mais c'était une prison dorée. Chaque gala, chaque vernissage, je te voyais en filigrane ton rire franc, ta passion brute. Manon, adossée à un tronc noueux, écoutait, le cœur en lambeaux. Et moi, j'ai sombré parce que sans toi, je n'étais rien. L'errance m'a appris la survie, mais pas le pardon. Comment oublier que tu m'as trahi? Le mot, trahison, plana comme un corbeau au-dessus d'elle. Julie s'agenouilla dans la poussière, prenant les mains de Manon dans les siennes des mains fines, marquées par les nuits froides des ruelles. Ce n'était pas une trahison, c'était une erreur. Et Antoine? Il n'était qu'un échafaudage pour me relever. Mais toi, tu es ma fondation. Leurs lèvres se frôlèrent alors. Un baiser hésitant. Goût de sel et de regret. Il s'enflamma vite. Un feu couvé depuis des lustres, corps se pressant contre l'écorce. Souffle mêlé. Un abandon fiévreux qui effaça les années en un éclair. Pourtant, le doute persistait. Manon, hantée par les ombres de son passé SDF, se réveillait en sueur, craignant que ce ne soit qu'un rêve éphémère. Une nuit, elle surprit Julie au téléphone. Voix basse, oui. Antoine? Je gère. Non. Elle ne sait pas encore pour le testament. Le cœur de Manon se serra. Encore des secrets? Elle feignit le sommeil. Mais le lendemain, confronta Julie lors d'un déjeuner sous les cyprès. Qu'est-ce que c'est? Ce testament? Une autre farce? Julie pâlit, posant sa fourchette sur l'assiette de paella fumante. Ce n'est pas ce que tu penses. Antoine. Il est malade. Cancer. En phase terminale. Il m'a légué la galerie. L'hacienda. Tout. Mais à condition que nous. Elle s'interrompit. Les yeux emplis de larmes. Que nous soyons ensemble. Vraiment. Il veut que son legs soit un pont vers le bonheur. Pas une chaîne. Manon recula. Assommée. Le millionnaire. Ce manipulateur charismatique. Orchestrait sa propre fin comme une symphonie finale. Tragique.
Humain. Presque poétique dans sa cruauté bienveillante. Le choc propulsa Manon dans une introspection profonde. Elle erra seule vers Tolède. À 1 heure de route. Ville aux ruelles médiévales et aux synagogues converties en églises. Un labyrinthe de pierres qui murmurait les amours interdits d'un autre temps. Assise sur un banc face à la cathédrale, elle écrivit une lettre non à Julie, mais à elle-même. Manon, tu n'es pas une ombre. Tu es la flamme qui a survécu aux tempêtes. Aime. Mais n'oublie pas. À son retour, elle la glissa sous l'oreiller de Julie. Un talisman de vulnérabilité partagée. Le climax survint 1 semaine plus tard, lors d'une visite surprise d'Antoine. Affaibli. Voûté dans un fauteuil roulant poussé par un infirmier, il les convoqua au salon. La pièce, baignée de lumière automnale, sentait la cire d'abeille et la mort imminente. Mesdames, commença-t-il d'une voix rauque, je pars bientôt. Mais avant, la vérité entière. Il déroula son histoire, orphelin de guerre, enrichi par l'immobilier, amoureux et conduit d'une artiste lesbienne qu'il avait fui pour une autre. Vous deux. Vous êtes mon absolution. Prenez l'héritage, ou refusez-le. Mais vivez. Pour celles qui n'ont pas pu. Julie pleura, serrant la main ridée d'Antoine. Manon, stoïque, posa la question fatidique, et la réaction? Pourquoi ce jeu cruel? Il sourit faiblement. Pour forcer le destin. L'amour sans obstacle est fade, c'est l'épreuve qui le forge. Ces mots, durs comme du marbre, fissurèrent la carapace de Manon. Elle s'agenouilla, prenant l'autre main du mourant. Merci. Pour la douleur qui nous a ramenés l'une à l'autre. Antoine s'éteignit 2 jours plus tard, paisiblement dans son lit parisien, entouré de toiles de maître. Son testament, rédigé avec une précision chirurgicale, fidèle des femmes riches non seulement d'argent, mais d'une liberté conquise. Julie hérita de la galerie Manon, d'un atelier à Barcelone, où elle pourrait reprendre sa passion pour le dessin. Mais la vraie richesse fut dans leur réconciliation, des nuits à refaire le monde, des voyages en train vers la Costa Brava, des serments renouvelés sous les étoiles. Pourtant, le chemin ne fut pas linéaire. Des disputes éclatèrent sur l'argent, sur le passé, sur les cicatrices invisibles. Une nuit, Manon fit ses valises, je ne veux pas être ton trophée. Julie. Celle-ci, désespérée, la retint au seuil. Tu n'es pas un trophée. Tu es ma vie. Elles pleurèrent, s'embrassèrent, et dans cette tempête, trouvèrent une paix profonde. L'hiver venu, elles rentrèrent à Barcelone. L'appartement de Gracia, rénové avec amour, bruissait de rire et de musique des vinyles de Piaf et de Dalida, des croquis jonchant les tables. Manon exposa pour la première fois depuis des années, une série de portraits de Julie. Nue et tendre, qui firent scandale et triomphe au musée. Julie. À ses côtés, curatrice épanouie, murmura un soir, nous avons gagné, ma chérie. Contre le monde entier. La fin, humaniste dans sa simplicité, fut une célébration discrète, non un mariage, mais une union libre sur la plage de Sitges, avec pour témoin le vent salé et les vagues murmurantes. Manon, en pantalon de lin blanc, glissa une bague d'argent au doigt de Julie, à nous, éternelles errantes. Julie, en robe fluide au ton de terre cuite, répondit,
À l'amour qui guérit les invisibles. Et ainsi, dans l'ombre douce de la Catalogne, deux âmes brisées se reconstituèrent, prouvant que même les chutes les plus basses mènent parfois aux sommets les plus lumineux. L'incroyable n'était pas le millionnaire, ni le mariage avorté, mais la résilience d'un amour qui, tel un vin français vieilli en fût de chêne, s'affina dans l'adversité pour devenir immortel.